Ndimafuna muonenso kuti Mutharika sakuiwala anzawo amene ayenda nawo. And I think that's the most important point that I wanted to raise. Yes. A George Chaponda. Yes. Achoka nawo kutali. Tiambepene. Eti? Yeah. A Judge Chaponda actually the founding member wa chipani cha DPP. And iwowa analiso very close kwa a brother kapena achimwene a president atho. Yeah? The president, the founding president wa DPP. Malem Bingo Mutharika. Amene wanakuambesa anzanu wacha. So Madonna zontaizina amadza kuyang'ana ani kuti matitumizira munthu uyuyu. Hey. Are you guys serious? Exactly. Kuti ife mufuna tikamberane ndi munthu uyuyu. Yes, exactly. So mafuna munthu experience, wophunzira bwino, someone who commands experience. Yeah. So tisaiwale kuti achaponda akhala nduna, akhala MP. Now, one of the longest serving, pamene so macheza ananena 21 years, 21 years in parliament. In fact, he has been leader. He has been leader of the house, leaders of opposition. Yes. So akhalapo parliament vast experience. Imene tukhulupira kunena kuti Mutharika ataona anena kuti koma munthu uyu abwanja atakhala pamenepa. So ndi munthu amene ayenda naye Mutharika sakusiya anthu amene akhala loyo. Achaponda ni modzi mwa anthu amene amacheza kwambiri ndi nzawo wa Mutharika. And kupita kwa Mutharika kuti ukaneneza Achaponda ngoti anthawi. I think he is one of the trusted friends amene ali nawo. So kupita kwa Mutharika ukakamba za Achaponda ungoti anthawi. Sigwira ango ayimbira George Pranos here bad mouthing you. It's on. It's on. That little boy. You know, so kumamvesesa zimenezi. But also sikuti angotenga nzawo. Ezona kamene wa kuchalichi. Ni munthu okuti ali ndi maphunziro ake abwino. Kodi nukhale mukuyikhutisa. Hayi ndikunena kuti sikuti ndikuzo. Achaponda nampikwaje? Yeah, ndungoti komatu mundimvetse. Ose watokhala asidodi. Hayi koma mundimvetse. Ndikunena kuti ya manda kumvesana. Munena kuti ndakumvesana kwambiri. Osapatsana maudindo chifukwa tonse tupemphera chali chimodzi. Ndikuononga. Zona ndi. Ndiye mundimvetsezani. Kapena sindu yakula kuti hayi muyakula kuti nakamuseka jani. Azikasi zinamveka muosekesa. Hayi ofuna muzino piyeza lisaseke balo. Nangasimo dereka ndini. Seka abika. Kona mwino tima seka. Anafulu watoseka. Nene ndimanena kuti pamene tikupanga za dziko. Yes. Tisalole zinthu zina kuti ziti lepheretse kuyendetsa dziko. Sungatenge munthu kuchifukwa chonena kuti uyu tupemphera chali chimodzi ndiye basa akhale nduna. Isakhale qualification imene yoyo. No. That's why timanena kuti even apart from kuti Achapondawo ndanzawo Mutharika koma ndi munthu oti ndi mapepala ake ndi munthu oti waonesapo ntchito yawo. Wadziwa sikoyamba kupita ku foreign affairs. Yes, anakhala boma la capitality. Asanapite ku agriculture anachoka foreign affairs kupita minister of agriculture. So ni munthu okuti akudziwa zimene akuyene akuti achite. Mina nenena wali ndi exposure, international exposure yabwino kwambiri, amaziwa kumene zimakhalira ndi abale athu. So I think ayika malo oyenderera. That's what we can say. Mwina kungonjezera. Yeah, timafanire kwa amachola. Okay, but Zulu mnakamba nkhani yabwino ya loyalty. Yeah. Paka naona anthu anachita anakupanga ni koti ndi tubai brand panda. Kodi mbakhona za mphamvu. Maona so. Kodi mukakhala kuti takupa serentage. Mbakhona za mphamvu. Hayi ndazo bata wosokoneza. Wala hapo kome. Amasukare. So mnakamba hapo nkhani ya loyalty. Mnapereka chisanzo cha Anoma ni chisani. Yes, you gave a very good example. Yeah. Mafuna so nene nkhani ya loyalty kwa Achaponda. Yeah. Mmakumbukira kuti nkhani ya Minister of Agriculture yachimanga itavuta. Ala Minister of Agriculture. Mmakumbukira nacho. Yes. You remember he was removed. Yeah. Alalipa anthu ena kuti atata achosa minister. Ndi chidani for life. Chidani for life. Yeah. But he took it. Yes. And he waited. And he remained loyal. Yes, he remained loyal. Mpaka napano kumaenda limodzi. Nde anzako ngati amene onena kuti they've been tested.